Kristo tongnai khajani takhokte bhokjok no kha kaham tei sibai yapharo ang poito khlayo norok Kristo tongoi torlogoi tong hone padi sing tinio Paiphlaiya langmani kokno tui wansuk laeno sino Paiphlaiya langma bo bahai sing abono o chikon sa bokhrok bai wansuk ka hinke sing bujiwi pai manglak tiaba sino kaitini kok elamba abono tebo srai ke bujinani phandiwo sini molbrum brumni tongthai tongo sungsale sini srapsani bagi se singoro srapsani bagi tongphaima se molbrum brumle sini sukna hase tiaba sing o srapsa tongthaini bagi se jora o sing a molbrum brumni tongthaino pogoi thango jora o sing a molbrum brumni tongthaino sak nangjagya bobai kaito bai haksa alongi tongo Hari sing tinio a eternal life eba ke Paiphlaiya langma abo bahai abono tuise sing kaitini kok tharbai ke holao upulung onglayano tei poito kragungoi basalayano John chapter 3 verse 16 singnugo tam nihin ba kaitor sungsano asik hamjakmani bagi bini songdari sajlano rohorkha bini a sajlano poito khlani borok bo komoriyawi ma thangjak phlai manna teike kaitor bono rohorkha singiro saimano kaitor singno Paiphlaiya langma Paiphlaiya langma rekha saboni binimoye ke Jisu Kristoni binimoye tamni bagi ke kaitor singno asike hamjaka hini sau kaitor singno hamjakha abon bagi Jisu Kristono rohorkha ei Jisu Kristoni bisingtei sing Paiphlaiya langma mannani jora kaham ei sini bagi dugar phiogoi rijakha inke a Paiphlaiya langma bobahai ongno puilo singnai leno Eternal life is life that lasts forever osini Paiphlaiya langma ongkha abo tei Paiphlaiya molbrum brum jora tongnai hini sau Greek kok thayo o mathangjak phlaimani kokno tei Paiphlaiya jorani kokno sao Matthew chapter 25 verse 46 o singnugo ake molbrum brum satokjakna bagui omorok rohorjagano kahamroke thangui kwthang tongphlaiano singiro kaini khe khagui wansugui mano kaisa hinke molbrum brum satokjaknani bagui rohorjaknai hini sao aborok sabo aborok ongkha kahamrok gya oro je kahamrok simise thangui basanai te kwthang tongphlaide hini sao kahamrok sabongkha kahamrok ongkha Jisu Kriston theibai susajak borok kaitini khairok mano yasagui poito khlaijak rok borok kaitini mokolok kaham hini romjago tei borok o sungsaro thimani yagulobo molbrum brum kwthang tongphlainai abo tei thiklailia kwthui borno tei meseni manglak kwthuino sakangno Jisu Kristo meseni paikha a kwthui sini sakao tei kaplai ongi manya aboni bagui molbrum brum kwthang tongphlainai tiaba a Jisu Kristono tiniwa ang kaham kinke wansugui buji pai manya hinke ang pholani bagui khasige hinke pholani chamungni bagui ang khasige hinke sing poito khlayabai baksano ongi tongnai ang Christian tongkha ang Baptist nakha hepan ang kaitini kok baise torlogya hinke ang kaitino suridani thangya kaitino phulumya ang mothobai kiringya ongi tongkhe tamongnai oro singnugo molbrum brum satokjana bagui omrok rohorjagano hini sao sing poito khlayo hinke nogo asugui tongmanya Bible kaisa pano omhai example rewi manglak ang poito khlayo ang nogo supke asugui tongkha hine kaito sino obahai pholaria kaito sino omhai kirinai khitop pholaria ebel pholaria kaitor boni pholarika phanni bagui sakkirnani bagui suridani bagui kaitino boriwi kaitini mung lobjanani bagui yaba singhin layo ang poito khlai tongle ang nogo tongi busuri tongle hini sing Hebrew bijao porikhe saimanai norok jogo onglaimani yak takar dihini sao tamni kaito sino puthumlai suri dihini sa molbrum brum chukna hani tongthayo bo sing puthumlai no tongthai awon bagui no kaito mera bai sing no suble mera saisung tongya bo mera bodon naitugui pungui se jayong nai kaitor basino slai second sai tongo singse bujina naiya
tui se kangya hingke tui bahai mannai tui kangnai borok mathang plainai tui no ahaino maningnai aboni bagui sing o Paiphlaiya langma ongkha abo Molbrum Kwthang Tongthung Langmani kokno saw tei thinya nanglia 2 Corinthians chapter 4 verse 18 obo o kokno saw sing nukma manirokno kaisomui nai tonya nukjagya manirokno se kaisomui nayo nukma manirok sabchani bagui se nukjagya manirokhe tei Paiphlaiya sing saimano o sungsaro je nukmani manirok abo bebak no paithangnai tei sabchani bagui o sungsari je nugya manirok o nuknai manirokni slai se tebo phan tabno mi nobar no sing nugya haibano boni phan jotoni slai omai keno o sungsari manirok sabchani bagui se nugui tongmani joto manirok nugya manui a Paiphlaiya langma abongkha Molbrum boroni bagui obono tuise sing kaisomui wan chuknani nango orin mo thanabo polomai keno saw nukma manirokno tui asikta wan chukdi asikta kaisomdi hini saw ya nugya manui eba Molbrum tongphaitai o langmano tuise kaisomdi eba ke wan chukdi hini saw eba ni ngangle tamuklai anuknai manino tuise sing anuknai manino tuise sing lenglaijak joramaya sing girja khlaimaya hini samang tini sik jora phai sopaikya tei bufur mannai khanani langma choi thangke tamongnai tini ning thuyamo klai thangke tamongnai bufur suri sinai kaitono nini ani yagode langma ba tini horono tamongoi thangke bo saimanya aboni bagui kaitono sing suriui kaitono sing khurmoi o Paiphlaiya langma renaino sing hambai himi thangna nangnai poito khlaio hangke nini samung botongna nangnai poito bai samung abono sakagui manya yaba sing o sungsani manino tui asike kilikha a Paiphlaiya langma a Molbrum tongthaino tui sing wase wan chuk lailia giljaroko thanglailia sakni manui nokni manui hingke sing sal chapano miss khlaimanya nobaro watui jepan ongthun kuno moteu khlaiya yaba sing salcha salnai mas kainai bosor kaisa girja miss khlaipano unongya aboni bagui tini no tabono jora kaham bufuru tamongoi thangke bo saimanya ning saksak wan chugui naile ning kaito bai gana ode tong ning saksak wan chuke no saimannai ning kaito bai hakchali de tong na gana o tong hari sing Paiphlaiya langma no tui wan chugui tonglayano o Paiphlaiya langma abono sing ahaino manya abo nokasakani ahaino klaiphaiya aboni ukologo suknahani mani kaham barok jakmani tongo Jisu Kristo sakno rimani abo sumchokno sakakha singna sumchokno sakama bising tise kaito sino kaham niromo sing tei majra berjaglia sing majra berjaglia hingke sing kaitini bisaro bote basana nanglia kaitini bisaro sing basalia hingke sing Molbrum ate oisha thrinyani yakni bo sing yokha a horo Molbrum klai tongani yakni sing yok sukha sing bisikse kaitono hambari thai bo singno je Molbrum ni program rikha abongkha Paiphlaiya langma a Paiphlaiya langma abono Jisu Kristoni thui kathar baike samai tangjagui sini bagui dugar khurugui rikha tabuk sing a Kristo phaini salno simi nasigi tongthai paithak saljora sing Kristono poito khlai krakhe basawi thangtai jora kebung mung phainai belok phainai haipano sing Kristo krakhe ma thangnai Kristo krakhe thangnani bagui sini tamona ke kaitini kok sini nango kaitini kok sing belai khe sana nango kaitini kok sapru se sing khunjro kukri gongi khanawi kaham ke pholao torloknani nango sing o Paiphlaiya langmani bagui kaitono bisikse hambai thai kaitini kok thai kok bai sing bisikse kiringai tongthai kaitono sing bisikse lobui tongnani nang haipano sing abo khlaimanya tamni hinba sing a Paiphlaiya langmano nukhoira sing samung bijabo thangke dugnai Stephen ni khoroksa poito khlainai Jisu Kristoni kok samabai bono tauni phatro talangai bumani holong khitarmani yaba botamosa bahai hini saka nahardi nokha phiokjak ang borokni sajlano kaitini yagra bakhak basajak nuhurkha
Naidiba bo buthra jangna se nai tongo olong bai khita jagui tongo te kisan keno theinai haipano boni nahar mung boro chukna hawose Paiphlaiya langma ose omhai keno sing o sungsaro je phanong thun singni nahar mung Paiphlaiya langma ose tongmani nangnai sing hingke se khasigi thangmannai hatai bakhak naharui singma thangnai chubamung arni se phainai kaidur norok jotono hamari khlaitun singhaino hai o Paiphlaiya langmani kokno tui manjui thanglainai amen.